katugang, Diyos marhay na aga po sa Indong Boss. At sa 26 kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Don Cabrillas. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Malumlum pa na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, at least nahiling taman na sirang ka na haring aldaw. Sa Bicol, hadi. Sa Tagalog, hari. Tigdi sa Iriga, hari pag iba-iba. Hariba. Nadagdagan lang po ng etso arriba, kaya hariba. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko ka na Siyudad din Iriga. Tigdi sa bilog na probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Sabi kan sarong amigo niya to dyan sa Land Transportation Office sa Siyudad po kan Iriga, Kasudma, na nahiling ako. Dahil ka na nga nagduduman sir sa opisina. Saka na, may panahon kita dyan. Yan, pabiluhon ana bagong LTO chip kan Iriga. Sa paagi ni Noel Barbacena. Naku, pati Barasina na. Ingat po kita, naglaog na naman ang sarupang low pressure area digdi po sa Philippine Area of Responsibility dyan sa parting Mindanao. May kasunod tulos si Karina. Nya na bulan, halos surunudan po ang mga bagyong nag-aabot digdi sa nasyon Pilipinas. Sana dahil man magkurusog ta masakit ang panahon. Grabe ang pagtios kan ibang mga kababayan nyato. Mas lalo pa kung abuton kita ninduros pag may bagyo. Dakol na naman po ang maapektaran ng mga pananom. Gawa nga ni barato ang presyo ka na batag na kalibo na kung minsan nga ni harabo ng barakalon. At least igwa po kita nin nagugusi pa na batag. Dahil lang maarog kan istorya kaya batag-batag sa kabalang. Tapos itong sagin-sagin niya, batag. Pag sinabing sagin-sagin, batag, nagpaparasagin-sagin, gusto man. Kunwari, habo. Sibot-sibot na po sa tuyang mga kababayan in connection ka na pagbuburukasan ka na klase sa masunod na semana. Kundi sa ibang mga paratukdo nag-seminar pa, patapos pa sanakan sa endang seminar sa matatag curriculum.
iba, dahil naman nag-iintindi ka na mga seminar na yan. Halos taon-taon po sigan pa seminar. Ang problema, dahil man may apply duman sa mga eskwela. Maray kun matatalino ang mga eskwela, kung arog kan grade 1, tapos ang iba sa section 3. Nakaka-intindi tulos kan leksyon, pero kung ining rayaon na po sa section 3, dikit lang dyan ang kumbaga may mga talent, maski paano iba man po ang aura pag abot sa mga section 3 kumpara sa section 1. Report! Pero nasa linyaman si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Kaya nga tabi Karondang Philip maray naga sa imo asin sa kabasagan kabay. Magayon ang sa tuyang pagkaaga tabi Karondang Philip talagang nakangirit si Haring Araw. And sa tuyang heras ni informasyon sa lado lokal sa law kay sa imong programa, nagpaluwas ni Travel Advisory ang Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol kasunod kan sa indang celebration kang sa indang ika-455th Foundation Anniversary. Ini epektibo tabi karon ng Philip sa aga July 27, 2024 sa oras ning alas 4 ning aga sagkod alas 3 ning hapon. So makapon ini tabi sa aga karon ng Philip aldaw ning Sabado. Magpuon diyan sa Baaw Junction to Bato Junction kang Maharlika Highway. Katakod ini may mga alternatibong pwedeng agihan na ipinagpaluwas ang nasabi ng ahensya para sa mga motorista at bihikulo. O ni tabi pa karon ng Pilipino, Balatang to Naga City and vice versa. Take Albay Diversion Road, Bula Provincial Road, Balatang to Legazpi City vice versa. Take Nabwa, Bato, Libon, Pulangi Road, and Legazpi City to Naga City vice versa. Maagi sinda dyan sa may Banwa aning Baaw, Iriga City, Masuli Road. Ini sarado sa gabos na klaseng bihikulo. Ang abiso na yan, hali mismo yan sa DPWH Camarines or 5th Engineering District. So sa agen tabi, karon na Philip, magkakaigwa ng routing ang gabos sa bihikulo. In connection naman yan kang pag-celebrar kang ika 455th Foundation Anniversary kang DPWH. Gurang-gurang na pala ng DPWH karon na Philip. Kaya sa aga, alas 4 ning aga pa lang, makunyanan mo na maiba na ang rota kang agihan na gangal maghapon man lang yung tabi karon ng Philip, and pagkabanggi balik na sa normal na dating agihan. Diba pa kitang bareta sa lagi lokal tabi karon ng Philip, ipigpahayag man ni Engineer Cynthia Perdes, ang Regional Director ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, na mayong Local Civil Registry Office o LCRO igdi sa Bicol sa inmana lugar ang iniimbestigahan sa unyay sa National Bureau of Investigation o NBI uli sa pag-issue ka mga questionable birth certificate sa mga foreigner. Ini kasunod naman kang pagkakasangkot kang perang public official kang Local Civil Register Office kung magigiram dumuni kang nakaaging aldaw duman sa Santa Cruz sa Davao del Sur naman sa pag-regular sa Republic Act 3019 o ining inaapod na Anti-Graft and Corruption Practices Act as in falsification of public documents magigiram duman nakadakol faking birth certificate ang nadiscovery na kumpiskar kang grupo kang NBI sa nasabi ng lugar ng mga pangalan sa mga Chinese national. Katakod kay ni maugmang ipinatahayag ni Engineer Perdes na mayong arkay ning kaso ang naikuri sa indang ahensya igdi sa interong kabikulan at yung daiman kay iba sa isinasagibong investigasyon kang NBI ang aabuton sa 114 na Local Civil Registry Office sa iman na lugar igdi sa kabikulan. Mataipig siguro pa mga opisyal na magiging mahigop asin mahigpit ang sa indang ahensya para sa pagproseso kang mga late registration. So, yan tabi, karon ng Philip, ang heras information sa lado lokal, you can tabi sa location, Castle Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Happy birthday Mampalan ki Padi.
Fire Inspector Rosano Oronan. Yan po sa San Francisco, digdi po sa siyudad kan Iriga. Pag mga nagre-retiro baga, kasabay na ang birthday. Ano daw yan? Naroman driver's license. Pag Marinyo, birthday. Di man po sa siyudad kan Iriga na kaulay ko kasudma si Attorney Senderila Pereras Lozano, ang COMELEC election officer. Ang presente pala ng mga botante na nakalista dyan sa COMELEC, nag-aabot na sa 72,792. O itong previous alagad ngunyan, nag-abot na po ini sa 74,635. Kaya may nakadagdag na 1,843 mga registered voters. Sabi ni Attorney Lozano, ang COMELEC election officer kan Iriga, kadakol na kaya palan kan mga pig deactivate ninda. Ako baga sa iba mga gadana, sa iba 2 beses na day nakapag-boto. Tapos sa iba nag-transfer na day nagpaaram. Day maaraman na rason. Minsan may mga botante man na naobserbaran kita, duman nga kami ta, mas marahay nga duman ang dalagan. Dalagan kan ano, ang sobre. Ay indaraw ngod. Ano iba man, tuman lang nga kami ta, tuninong yan eleksyon. Mga pasekreto sa nangyan hero. Aminon sa Daikan Commission on Election, daw anong kampanya ninda na day magpara gamit nin sobrean mga kandidato. Mayon mampong nangyayari kaya. Kakasuhan, subinakal, sunambakal. Haloy ng pauro election di sa Pilipinas, mayo pa man kaya na nasampulan. Kung mga parabakal man siya ng kandidato, kadakol. Ano mismo man, mas tubuan mga nababakal. Kumbaga, iyon na po yan ang trend ka na eleksyon sa nasyon Pilipinas. Lalong-lalo na digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Sabi kan mga nakaulay ko, tuod na ngaya. Tuod na niya ko nin ano. Aram na ngaya. Tuod na ngaya ang tao sa kintab kan kwarta. Pambihira. Maray kayan, itaong kwarta sumayo ng kintab. Nanganing din na magkasirilaw ang iba pong mga botante niya to. Sinasamantalaman kan iba. Ang mga politiko man, sinasamantalaman ang kapagtiusan kan ibang mga botante. Kung mayo ka ngunyanin bastante, awad-awad na kwarta, ay di ka na magparakandidato. Hindi ba nga ni, makwarta pa, kung minsan nagkakaurula pa. Kung napapasala pa ang paggastos, pag-eleksyon. Isa ng mga sa Pantawid Pamilya Pilipino program na ini. Nagamit po baga sa politika ni Badigdi. Phil
Pero nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Kandang Philip, maray na pagkaaga. At siya na lang mga alas 9, makikipag-ulay sa tuya. May interview na to si Provincial Director Colonel Julio Cesar Domingo. Sibot pa siya ngunit na amay na pagkaaga Kandang Philip. Sa katapusan kan bulan, konfirmado nagawa na nin pagre-ribay o kaya turnover of command yan po sa Kamsur PPO. Mga nasa 2 taon nagserbi bilang Provincial Director kan PNP Kamsur si Police Colonel Julio Cesar Domingo. Malanganit sa mga programa asan iba pa mga illegal na mga aktibidades digdi sa loob kan probinsyang Camarines Sur. Garo kung di ako napapasala, bandang hapon gigibuhon ang turnover ceremony. Kung bako sa PPO, baka may ibang venue karon nga Philip, dahil pa yan pinag-aanunsyar kan PNP kung sain. Basta katapusan ini, 31 kan bulan kan July. And syempre, sa Provincial Director Henry Ribayan, ang magiging bisita, ang sa tuya pong regional director. As in posibleng yaon man ang presensya ni Congressman Gobernador Luigi. Siyempre, kung saan aktibo man ini po sa Philippine National Police, adikti po sa Camarines Sur. Kaya atya na lang makuanan niya to nin pahayag. Ini pong pahaliun na garumay schooling ini para maglangkawan sa iya pong ranggo si Police Colonel Julio Cesar Domingo sa mga aktibong Provincial Director kan PNP dito po sa Kabikulan. Nahiling ko bagayan Ate Glenn si Colonel Domingo hababa sa naman. Iyo, pero ang sa iyang mga programa talagang halangkaw kay Philip. Mabuti din si Kuya, si PD. Nakakaagid pati ang tindog ko niya kay Bandolp. Come again? Nakakaagid niya ako kay Bandolp ang tindogon. Day bali. Kuya man, garo lamang man sarang gurit. Karon daw Philip, si PD. Ayaw maningod. Okay. So, ini bagaan karo sa mangyayari na mga kasaributan dito po sa Laucan probinsya kan Camarines Sur and Camarines. Ito po magrekorida kan tuya regional director sa mga eskwela para makakabot sa Kamsur dyan sa probinsya kan ini po si General Dizon para po sa balik eskwela mamotor sinda kan mga kamukakan kan mga eskwelahan. Higot ay pa ini pong deployment. Ining pag-abot sa seguridad, ining mga eskwelahan dapat ito dyan nakabantay, nakabuhan kan Philippine National Police. So yan, karon ng Philip, ini pong mga kasiributan kan PNP na panahon. Dakot kan Nagapaparawara-wara tabi Ate Glenn bagaan signal mo. Biyahe ako sa mga oras ni karon ng Philip. Pero yung ako digdi sa banwang kan na bata eh. Alang din niya parang kung siring Karon na di diretsuhan na pating mawara. Aro, nalulubog sa bahan signal dyan ah. Kumulan sa imong Wara na talaga si Ate Glenn oh. hello. Go ahead. Hello. Okay. Puputol. Parang biyahe kita. Ang mga pagkakaroon na Philip, nga na sa ikutan, magkakaroon Masakit bagaan na signal mo Ate Glenn. Balik ka na lang giraray tabi at yan. Field Report! Nagapapara wara-wara po ang signal ni
Ate Glenn, naon man sana dyan sa Banuan kan nabo, ano na yan? Kaya na, antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Irigas City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Nakings Fall Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Irigas. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag?
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Balik po kita rin sa tuyang programa kasud magkakaulay ko so nagkapirang mga paratokdo dyan po sa Erga Central School. Konselan Pig-Orulayan, honang yanindo. An siman ngaya, pertihon an buhay pagbabagong abot. Kompleto pa ngayon alahas kayan. Pero nga pag mabilta na naman nga, pabalik sa barko. Hindi ba nga nga nangungutang na? Luway-luway nga, bigpapara sa rangra. Kaya ako makonsilo man ang urolay kayo ni. Kaya ngayon na siman, pag kumbaga nagbaba na sa barko, sabi ka ba nagporgod na, hindi nga mapakarhayan kwarta, ay kunyan ngaya masakit man ang pagbuhay. Ayuta, mayo man po sindang mga benepisyo na arog kan empleyado kan mga yaon sa, o ining mga empleyadong yaon sa gobyerno. Kumbaga, aasahan sa naman ninda kung naghulog sa social security system.
sa naman yan ang aasahan. Bakong araw kan mga empleyado kan gobyerno, yung mga regular na dakol po ang mga benepisyong nare-receive daw ay ka retirado na. Hoy, kumusta pala sa mga nagsiseminar dyan sa Erga Central School ng mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan digdi po sa Siyudad kan Iriga. Si Dr. Manny Di Guzman, ang School Division Superintendent. Pero so iba na mga paratukdo sabi na ngaya kami lugod ngaya so mga nagsiseminar dahil pa nakaka-preparar ka na sa muyang mga classroom mapuon na lamang ngaya na klase sa maabot na Lunes dahil niya ka na seminar na ini na mayo na nga ni si ano yan Vice President Sara Duterte sa o nagdemeter na sa pwesto bilang Secretary of Education. Pigpapadagos pa ngayon ng matatag curriculum. Siya nga dahil naging matatag. Pinanluya sa nabag ngayong bigla pag demeter sa pwesto ang matatag curriculum sa mga teacher. Kung ano-ano na sa nabagang mga pigpa para seminaran po kan mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan na daiman applicable sa mga eskwela sin estudyante. Duman nga ni pala sa Camarinesor asin man syudad Canaga sa mga teacher sa pampublikong eskwelahan sa sendang pag-seminar STN. Kasi ibang mga teacher digdi sa Siyudad kan Iriga nag-uurulay-ulay kasudma. Dahil pa nga duman STN. Pero nga bastante ang pundo duman sa Camarinesor sa Siyudad Canaga. Ay digdi ka sa Iriga ST-pot. Takol man nga ang pundo digdi kundi aram na ni aramina kung ano ang nangyayari. Ay inda bahala man daw sinda kung anong gibuhon inda sa mga pundo. Dapit sa seminar kan mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan digdi po sa Siyudad kan Iriga. Sabi kan mga gurang lambang gibo pakinabangan. Hoy, kumusta man palan ki Mama Dote Barata Amanse? Jenny Ebareta sinman ki Dere Ebareta diyan po sa San Isidro digdi Siyudad kan Iriga. Diyan man sa Banwaan kan Nabwa na maselebrar kan ika-422 na foundation anniversary. Kaya isasarado po ang mayor na tinampukan Banwaanin Nabwa sa aga maghapon. Iguang travel advisory and Department of Public Works and Highways. Digdi sa 5th Engineering District kan Camarinesor pati naman ang regional office kan DPWH digdi po sa Bicol Region.
Dugom na naman sa tuyang panahon. And connection kan nagdadangadang na low pressure area na inaapod Dindo. Sana Dindo pumundo. Duman po sa Caloocan. Kabaong pigtatarabangan na alsahon kan mga pagtaraid dahilan sa makusog na bulos kan tubig, baha. Hoy, kumusta man po ki Attorney Nonoy Waperina na City Administrator ka na Syudad din Iriga. Siyempre ki Mayor Rex Oliva na Alkalde. Nasa 3 katawo na ilistang nagadan, mientras na nasa 227 naman ang lugadan sa pananalasa kan Typhoon Gimi o ining bagyong si Karina duman sa nasyon ka na Taiwan. Inian basado sa report ka na Central Emergency Operations Center asin man kan local authorities duman sa naunang bita ng nasyon. Ang mga nagadan iyon na report halis sa Hualien County asin Kaohsiung Pingshan District nasa 8,569 katawo na pinag-evacuar na bilang parte kana sa indang precautionary measures. Nagpautob naman ang enterong nasyon in shutdown dahilan sa nasambitan ng bagyo kung saan ang mga eskwelahan asin opisina asin ang nagkapira pang mga establishmento ang pinagsarado na. Tapos ining digdi po sa enterong Kinaban may 10 pala na nasyon ang kumbaga safe. Basado sa Global Peace Index nangingenot po digdian nasyon kan Iceland, panduaan Ireland, pantuluan Austria, sin pang-apat ang New Zealand, pang-5 man ang Singapore, pang-6 man Switzerland, pang-7 ang Portugal, pang-8 ang Denmark, asin pang-9 ang Slovenia, pang-10 ang Malaysia. Ini po ang 10 nasyon na ligtas. Toninong digdi po sa enterong Kinaban nagray na. Kita man day pinapatuninong kan nasyon kan China. Toninong mangkutan Pilipinas kundi gwa manin sigan gugulo. Gusto kitang pagpara dudulison. Kumbaga garo sa Oregon ginigibukan nasyon kan China. Sa teritoryo kan Pilipinas pig para dudulis po ang mga Pilipino sa West Philippine Sea. Boysit ading ibang mga Chinese national. Field Report! Ano nasa linya man si Karondang Atan, pasok.
Uyaman an sa tuyang dugang na informasyon sa lado lokal, BSP Naga nagpatanid sa mga financial consumer na bantayan ang kwarta sa bangko. Inikinaray ang pagirindom ng Bangko Sentral kan Pilipinas Nagaprat sa pagimanikit Edward Hidalgo, research specialist, matapos ang subot panlilimas ng sarong bangko sa savings account na nasa 300,000 pesos sa kliyente duman sa Ormoc City. Asin nag-viral pa na nagdaranin takot asin handal sa kadaklan. Manki Hidalgo, tawanin atensyon ang mga bagay na tinatawanin importansya, particularmente na ang kwarta ninulita duman na pag-aaraman kung nagkakaigwanin discrepancy, kaning tulos na mapakaray, ang partang nawawala, pandubaba ka din na magkakaigo sa basic deposit o sa lifestyle cancer ng tao. Kaya dapat napili kung anong klase ng pagtitipon sa bangko. Sa rupa may lay naman na nagpoproteher sa mga financial consumer, particularmente na mas pinakukusog na ini. Maski ka nakaliis na yung nangyari ang insidente na nagpalas na na paliwanag ang bangko na parientes ang nag-withdraw ka na kwarta o co-account holder. Pinagsigura ka ng tatabangan ng biktima. Sabay hagad naman ng dispensasyon ang kliyente na nagdara sa nagpadara sa bugsukan sa iyang pagmati sarong life lesson paman ang siring kaning bagay. Dugang na balita, lado lokal, Kaparada Karonda, Jonathan Lima reporting. Salamat karondang atan sa mga dugang mong informasyon. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landback, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Velitario Howe and family, Nabwa, Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City; Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur;
Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang Nabua Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampilo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabua Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguana kitang 57 minutos. Makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Kadakol kan mga nagkukumplean yung ng mga bistado ta. Si Ma'am Grace Barrientos Sanao. Iyaw na palan si Ma'am Grace duman po sa syudad kan Naga sa Social Security System. Happy birthday po, Ma'am Grace. Ipading Rosano Oronan. Nagkukumplean nyo man ngunyan. Kasabay ka na sa iyang pagre-retiro bilang sa roonang opisyal kan Bureau of Fire Protection. Fire Inspector. Tapos si sa kuya ama na classmate na yaon duman sa nasyon ka na Canada. Classmate po ini kan elementary dyan sa San Isidro Elementary School, batch 82. Laro na siyang nurse duman sa nasyon kan Canada. Ini si Nilita Marmol Gregorio. Oy, good morning man ki Ate Marie Manaog saka sa pamilya Coronel dyan po sa San Isidro digdi po syudad kan Iriga.
syudad kan Iriga Palan pinag-recognize. Nasaro sa syudad na digital cities. Sa 19 syudad sa satuyapong nasyon. Kabali ang Iriga sa digital cities. Ini basado man sa nakuang Digital Cities Awards 2024 for its BPM Excellence na pinagasagibo po duman sa Cebu City kan nagtalikod na aldaw. Iriga City has once again proven its commitment to digital transformation and economic development as it was honored as one of the 19 digital cities at the Digital Cities Awards 2024 last night at the Nostar Hotel in Kawit Island, Cebu City. Recognizing Iriga City as a leading hub for IT, BPM, o ining Business Processing Management Investment. Mayor Rex Oliva received the award on behalf of Iriga City, which has been consistently recognized for its business-friendly environment and dedication to advancing trade and industry. The Digital Cities Awards acknowledges cities that have made significant strides in becoming viable hubs for IT, BPM investment and demonstrating a strong commitment to digital transformation. Mayor Rex, who is one of the speakers during the event, shared Iriga City's accomplishments and discussed best practices, offering invaluable insights for the development of the IT BPM industry. In his speech, Mayor Oliva shared Iriga City's roadmap for ICT investments and development, highlighting the city's unique strengths and opportunities. This recognition is a testament to the hard work and dedication of everyone in Iriga City. Mayor Oliva said, our strategic investments and infrastructure, capacity building initiatives, and fostering collaborative environment have positioned Iriga City as a prime location for ICT and BPO enterprises. The event, held in conjunction with the Contact Island 2024, hosted by the Contact Center Association of the Philippines, brought together industry leaders, government officials, and key stakeholders in the IT BPM sector. It offered invaluable insights and networking opportunities to drive progress in the industry. Key initiatives that contributed to Iriga City's success include, among others, DTI Negosyo Center, Business One-Stop Shop o ining inaapod pong BOSS, incentive programs, Technology and Livelihood Development Center, Iriga City ICT Center, Shared Service Facility. Mayor Oliva's participation in the recognition received at the Digital Cities Awards 2024 reaffirmed Iriga City's position as a model of effective governance and strategic investments driving digital transformation and economic growth. Yaon na naman digdi, uda mawatak, uda matagak, ariba Iriga, lungsod ng Iriga. Di nagray na ngod, uda mawatak, uda migalo, perming busog, dawa turog. San sanangod. Kung minsan maluya sanan pagtubod. Kan sarong konsal kan sudad nin Iriga. Kundi sabi man kan ibang mga nakaulay ko digdi sa sudad po kan Iriga na mga kumbaga haloy nang nag-oobserbar kan dalagan kan Iriga. Pagpaparahapot ako itong pinsan ko na dating retired PSG. Isay na sa nangayan na yaon sa oposisyon diyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga. Nya ko duwa na lang baga si Konsyal
Gigi Vargas saka si Conchal Boboy Villanueva Jr. Ay lana pala ngayang bublay. Kanya ko to iba tinalosog na sabi ni DJ Mandy. Tinalosog na ngayon. Ay na pangyayari. Kaya man si Conchal Jun Audal. Sunod nga, independent na sana ako. Hinapot ka na iba pong mga taga-Irga si Conchal Jun Audal. Ano man nga ta, ma-independent ka na sana ngaya. Malalibong na ngaya sa sango ng panlungsod kan Irga. Pangyayari. Natapalan ribong naan balanak. Kuwasang sagkod ko niyan ay maraman kung rin matatapos ang legislative inquiry. Pero dyan na lang po nakasentro ang ibang mga miyembros kan sanggo ng panlungsod kan Iriga. So mga dapat gibuhon digdi po sa syudad kan Iriga karon na it's a pera na. Nawawatak na. Ano baga ang nangyayari? Contradict duman sa udama watak, udama tatagak. Ano daw ang masabi kay ni Vice Mayor Idzil Serrano di Maiwat? Udam miturog, pirming busog. Pag-abot sa pagserbisyo, pirming bundat. Genda kung isa ang nabubundat, isa ang nabubusog. Bahala na po kamo mag-isip-isip mga Irigenyo. Tapag abot ka na bulan na Oktobre, ngayon na naman na filing ka na COC kan mga makandidato. Poon nasyonal, hasta lokal. And connection po ini kan eleksyon na masunod sa 2025. Kaya ang commission on election ngunya na siribot-sibot man sa pagpaparehistro kan mga botante. Sabi ni Attorney Cinderella Pereras Lozano ang COMELEC election officer kan Iriga. Padagos ang sa indang satellite registration hasta sa September 30. Field Report! Bueno, nagbabalik si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Karandang Philip. Yaw lang kami digdi sa luwas. Mga taga-social security system, Karandang Philip. Tangon yan magkakaiguanin race activity o turuan sa indang race team. Siyempre, makakaunin niya ito sa ngunyan ang branch head kan SSS Iriga. Magayon-gayon, mabuot, approachable, si Ma'am Janet Ebuenga kan SSS Iriga. Ma'am Janet, live kita ngunyan sa RPN DCKI. Kaibanan po si Philip Barasina. Good morning. Good morning po, Madam. Good morning. Thank you, Miss Glenda. And good morning, Sir Philip. Long time no see. Dahil ka na po nakakabisita sa inyong activity ni. Pero may po kaya nga busy baga digdi sa istasyon. Sir, hindi naman kami sa imo. Pag may oras po, mapasar na naman ako dyan sa indong opisina. Iyo, tabang hugtunganit, kami kang may programa. Kaya tama, busy pag-aga. Anyway, good morning po sa Gamos na Dagdadangod. Good morning po sa Indo, sa istasyon, and sa Miss Glenda. Thank you for this opportunity. Okay, ma'am. Race activity, saan pwede gigibuhon? Ngunyan daw. Ini po ang race activity na ginigibong ni sa kada bulan. Sa ngunyan po ang schedule mi po, maikot po kami digdi sa Iriga City. Iriga. So, opo, igwa po kaming nagkapirang employers na bibisitahon po digdi sa Iriga City, within the city lang, sa sentro. And hopefully, ini po tatawanan po ng
15 days na 15 days na para makakomply din daw sa SSS. So, inapunan man ang gabos na may mga negosyo na mag-comply na po sa SSS kanganing dahil na po mabisita ka ining race activity. Okay, pero po ini ma'am Janet, kung dudumanan sa irigang yan, pero inyong employer? So far sa ngunyan po, igwa po kitang 8 employers. Digdi lang po ini within the Iriga City po. So, start po kami, arasyan siguro para sa pag-iikot kaining sa mga establishments na ini. Mga anong klaseng establishment po ini, Ma'am Janet? Iya po, mga siguro dahil nangaranan mismo kung ano establishment, pero Iyo, Ate Glenn, takon masibol pa. Hindi po man lain-lain na negosyo, igwa pong photocopier, igwa ining laundry shop, igwang medical clinic, and manlain-lain po, iba-iba po, may construction supply. So, ini po, inuubos ni po ini sa SSS na makover po ining mga employers na ini. Hiring man po ang mga sigre-remind ni. Actually po ini, so mga registered na nakakalingaw siguro magbayad, i-remind lang po siya para sa update na pagbayad. Naku yan ako, pero curious ako duman sa medical clinic and then duman sa construction supply. Mga isay daw ang may sabiri kayan. Maaraman pa yan at yan. Sana ini, first time po ini, first time ninda madudumanan ngunyan na daw, Ma'am Janet? Yes po, first time po ini madudumanan. Siya man po ang iba po ini, mga delinquencies o mga dahil nagre-remit ang contributions ng mga empleyado. Ang iba po, digdi, so mga dahil pa nag-register sa SSS. Okay. Okay, thank you. Okay, Karanda Philip, dahil niya pa yun pa mapunan grupo sa pagpasiring sa mga employers na ini. Pero within Iriga City lang, dahil sa Centro Garo, kung saan na, dahil niya po aram, basta aram mo man ang sistema kung paano sila mag-operate. So, gikan digdi sa location, yaon lang kayo, digdi sa gilid. Kaya ng estasyon, digdi kaya nag-peripon karandang kilid. Gikan sa location, yaon man digdi si Mar, yaon si Dondon, kaya lang nagali. Magdarumalamag na lang, mabalik. Okay, dara si Ma'am Janet Ebuenga, branch head kan SSS Iriga. And of course, ang saya mga pag-ariban sa social security system. Mayang digdi sa ngunyan. Gikan sa location, Glenn Tagliaris reporting. Field Report! Salamat, Ate Glenn. Nakaulay si Mama Janet Ebuenga, na branch manager kan social security system digdi po sa siyudad kan Iriga. And connection man giraray ini kan sa indang programa o ining run after contribution bidders. Kapit sa mga business establishment na dai pinaghuhulugan sa indang mga empleyado. Saro iba ako sa race. Igwa pong nagkakapir ang mga gasolinahan, tapos eskwelahan, pribado, ang pinagbisita di sa siyudad kan Iriga. Bueno, antes po kita magpadagos ka sa tuyang programa, nagkakapir aliwat ng mga hanap buhay. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na, insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog?
Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee.
Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung kayatinin ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Napakahilig sa mga alat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 30 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man dyan sa mapraantabay niya to sa Banwan Pukan Buhi? Kumusta na kaya sa mga tilapia? Kan nagtalikod na nagkapirang aldaw, nagkaigwa na naman po nin mga piskil. Halos sunod-sunod na bagaan, pagkakagaradan ka na tilapia dyan sa Banwan ka na Buhi. Pa sana nahahaloy, mga pirang taon pa sana. So, dahil pa nga ni sarong taon, nagsunod na naman ang piskil dyan. Tanaw ng bita ng Banwaan, digdi po sa Rinconada area. Rakman kay itong mga may piskades na apektado ka na nangyayaring kanuba. Report! Pero nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Nakisumaro ang probinsya kan Albay sa panginganop kan Provincial Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Their Children. Kaibanan ang Provincial Council for the Protection of Children sa pagselebrar kan World Day Against Trafficking in Persons. O beto kan sinabit manabang titiripo na pakusugon ang lay asin man aksyon kan komunidad kontra sa online exploitation asin man against the trafficking of women and children. Apara pa digdi pinagpresentar kan Department of Migrant Workers asin man Bureau of Immigration Legazpi's Office ang sa idang mga programa asin serbisyo kasumpay kan trafficking in persons kung saan iniimbitahan kani ang mga kababaihan asin mga kaubinisan na maging parte kan pinahiwas ng mga miyembro kan PCAT Bausi. Dugang na bareta, Takarada Karonda, Jonathan Riva, reporting. Report! Salamat Geraray tabi sa dugang mong informasyon. Karondang Atan haligyan sa luwas. Gadan man na sarong ama matapos na maghugot sa barangay Kinagunan, ibaba Padre Burgos duman sa Quezon. Pinagbisto ang biktima na si alias Simeon, 67 anyos, residente kan naon ang bita ng lugar.
Gun sa informasyon halis sa Quezon Police Provincial Office na pag-araman na pinagawalat subuot kan sa iyang aki si alias Simeon sa laog ka na kwarto kainit ang aning magpasiring sa comfort room kan bigla na sana ining makadangog nen putok nen badil kan balikan kay niyan sa iyang ama digdi na nahiling niya na nakahandusay na ang hawakan biktima sa salog asin nagkakarigos sa sadering dugo. Basado man sa pagkikipag-ulay kan mga awtoridad sa mga kapamilya kan biktima na pag-araman na pirmi subot ining nagsasabi ka na sa iyang sinasabi na gusto ng magadan dahilan sa namamatean na halang sa puso. Nagsapo manin tama nin balanin badil ang biktima sa iyang daghan mientras na ang ginamit kay ning badil ang nahiling na harani sa hawak kay ni. Mantang habo naman ang mga kapamilya kan biktima na irarumpa sa autopsy ang hawakan biktima asin nagtutubod sinda na mayong foul play na nangyari sa nabitan ng insidente. Na-recover man sa pinangyarihan kan insidente ang sarong kalibre 38 na badil na igwang 4 na bala asin sarong fired cartridges. Yan ang mamundo kung arog kayan ang kaisipan na kansaron tao. Na buhay pa nagpaparataram na gusto nang mapara sa kinaaban. Digdi sa kinaaban na kung minsan magulo, makonsuelo, may kaugmahan, may kamunduan. Kung sa mga hobin, may kabadtripan. Sa mga millennial, bad trip nga kanimungod. Sabi man so sarongod, luway-luway sa nangayangot. Hindi nga pag agyan sa bad trip. Good trip nga ni. Ngunyan pong panahon kung magpapara ka-stress ka digdi sa kinaaban sa nasyon Pilipinas, mas madaling makapadali sa buhay kan tawan stress. Sabi kan ibang nakaulay ko, mas matindi pa ngayon sa mayong kwarta. Kung gusto mo sana ngayon magpraisip ng stress, sa sobrang konsumisyon mo sa buhay digdi sa kinaaban kung dahil ka na nauugma, siyempre may stress ka. Hindi bako po yan na paagi na padalion mo sa imong buhay dahilan sa stress. Tinawaan kanin kagurang na mabuhay digdi sa kinaaban, nasa sa imo na sa naman yan kung magpara kaka-stress ka. Sabi ni dating Konsyal Sani Maestrado, kaya nga ipamibi nindo. Nagsasabihan si Pading Joris, depende sa pamibi, lalo na po kung mag-agom. Ang agom nagpapara pa konsumisyon ay inda kung anong klaseng pamibi an sa puon kan agom. Minsan may namimibi man na. Minsan pati sigan ngurom-ngurom. Pagkani maglaan na, pakonsumisyon sa nga sa buhay ko. Aning agom ko, aning nang uyam. Ay, santisima kung narog na po kayo ng pamibi. Pati kayo dan padi, pwedeng sabraganin, binditadong tubig. Sabi ni Digimande, ako naman niya ay naging sexy.
Ay buhay digdi sa kinaban. Kundi kawaran baganin kwarta. Saro man yan sa nagpapa-stress po kan buhay kan tao, lalong-lalo na digdi sa Pilipinas. Kundi ang kwarta, nakukwasa na yan. Pero konsumisyon, itong magparapangonsumisyon ka kan mga bagay na dahil mo dapat ikonsumisyon digdi sa kinaban. Saro man po yan sa nakakapagpagabat kan buhay kan tao. Hoy, kumusta man palan ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man ki dating kagawad Lowell Lleno. Aray ni si batchmate, classmate Lowell Lleno ta anong oro stress igwa na nga ning Lleno TV. Anay stress kon minsan si batchmate Freddy Panga. Pero okay man ini si batchmate Freddy Panga. Kumbaga saro ini sa bujung. Nagsusubalang kita kay batchmate Freddy Panga ta daytan lamang mga nahilingon niya ng mga panahon. Sa indaw nagpapara duman ano daw ang pinagkakaabalahan. Minsan nahiling kong bigla sa tinampo na butwa. Nakasulot ng DPWH kan sarungani dyan sa Banuan kan Nabwa. Nagta-traffic na. Gano'n niya ako, daog-daog ang mga traffic enforcer sa Banuan kan Nabwa ni Batchmate. Hoy, kumusta sa Unip High School Batch 87? Pero buminoblay siya na so Batch 87. Sabi ni Pading Tomas Kalubakib. Nayaon po dyan sa Kampula. Ano nga ito? Batchmate bigla nga yung mga nag-leave the group. Itong ibatang mga batchmate. Ay, nyako, no comment. Aram mo na sanaan kababalaghan kung ano ang mga nangyari. Nako aman na mayo na nin buhay ang hawakan sarong binatilyo na pinagtutubudan na lamos matapos na magparigos sa dagat dyan sa San Fernando, Camarines Sur. Pinagbistuan saro sa mga biktima na 16 anyos na soltero. Sigun ki Police Executive Master Sergeant Restituto II Cabral, Chief Investigator kan San Fernando Municipal Police Office. Sinabi kay ni na enot nang nakuha ang hawak ang 16 anyos na biktima mientras na panduang hawak kay ni nahiling pa sana kasubagong pagkaaga pambihira nagduwa palan so hawak ha. Pinagtutubudan na dahilan kan makusog na alon, asin darakula pa ang naging dahilan ka na pagkalamos ka na mga biktima. Dapit pa man digdito, lusman subuot na naggibonin aksyon ang mga autoridad tanganing maisalbar pa ang duwa, pero sa kadimalasan, iyon mayo na nin buhay kan mahiling ang nasambit ng mga biktima. Sa ngunyan, pagrumdum na sa naman ka na opisyal sa gabos na iwasan na magparigos sa dagat asin iba pang karigusan lalo na kung igwanin raot nin panahon. Tanganing day na mautrupa an arog kaining insidente. Kaya ngunyan po ta sige bagaan na arabutan ka na mga raot nin panahon, bagyo,
Ingat po ang sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga matubig na lugar. Arog kan dagat, sapa, salog, danaw. Yan sa danaw kan buhi, baka iba pa ang lasa kan tubig. Iba pa ang parong. Minsan, dahil man tulos na hali ang mga gada na tilapyang yan. Sigurado mamahal na naman ang tilapia. Maabot na naman sa mga haling Batangas na ang kulor o agtaon. Maitom na mga tilapia. Maray ang tilapia sa buhi ta marulongsi. Kaya aram na kan mga parabakal kung sa inahali ang tilapyang maitom, ang tilapyang malungsi. Manlain-lain sa napuan klase ng tilapia. Itong tilapia na pispan, inaabot na kan tubig dagat, nagrorosa-rosa ang kulor. Yan sa Banwaan ka na tinambak, may mga pispan po dyan. Abang gagayon man ka na tilapia dyan na inaabotan na tubig o ang pispan na tubig na hali sa dagat. Sa kasumpay na ka na sulong an iba. An iba talagang kataid na kan dagat. Pasalamatan man ka na sarong paratukdo sa Banwanin Calabanga Camarines Sur na itataong chok alawan sa mga paratukdo ngunya na taon. Sigun ki Gilbert Filipino, school head ka na Camarines Sur National Agro-Industrial High School, pig pahayag kay ni na nasambitan ng alawan sa dakula man at tabang sa saindang lado. Alagad ang kantidad na 5,000 pesos subuot sa laog kan sarong taon na kulang ninhulita iba-iba man na gastos kan mga paratukdo. Sigon ki Pilipino, kaidto pa man ang igwana sindang naresibi kan siring na alawan sa lagad sa kantidad na 3,500 pesos sana sa laog kan sarong taon na kakanigo ninda sa bilog na durasyon kan taon. Holiday mas makakatabang subuot kung magiging ining Gismel siring kan napagplanuhan kan bagong sekretaryo kan Department of Education. Mientras tanto, dakulang tabang man subuot ang pig-anunsyar na dudugangan ang sweldo kan mga paratukdo ninhulita masisimbagan kay ni ang pangangaipuhan kan mga paratukdo bako sanang para sa indang pagtutukdo alagad magin sa sendang pansadiring kapakanan. Sa ibong kay ni kumo kakapuon pasanakan sa sendang ereskwelahan, nangangaipuan sindanin mga classroom, pasilidad na maggamit kan mga aki para sa sendang pag-aadal. An pirang classroom kaya na nakapatindog digdian bako man gikan sa DepEd alagad gikan sa tabang kan mga magurang lokal na gobyerno asin donasyon. Katakod kay ni piglalauman man na madudugangan ang mga estudyante na ma-enroll sa endang eskwelahan ngunyan na school year. Minsan abang rahay sana po na para pa eskwela, mag-eskwela. Meron problema ang gastos. Ngunyan, grabe na, kamahal ka na presyo kan mga barakalon. Sabi nga ni kan iba na nakaulay ko po. Ngaya,
ansang rebong pesos ngayon yan, garo sanggatos na sana, kumparakan panahon. Saka ito, ansang gatos pesos mo, kunyang pa yan, mga taon 19, kunyang pa, itong 1900. Makalampas ka yan, kumbaga, nagparabago na so panahon sa Pilipinas. Mag-aginin mga century, dekada. Saka ito, dahil panggayo na mamatayan, so grabe pong pagtios. Pero ngunyan, hard life na ang buhay. Dagdagan pa kan iba na sigan hinugak. Imbis magiringwa, magtrabaho, uy, pinapairal ang kaugakan. Saro pa po yan sa kaya kadakol nagtitios sa Nasyon Pilipinas. Kung naghihiring yung haman, ang ibang mga kababayan niya to, baka dikit man ang tios sa Pilipinas. Tapos ang iba nagpaparaasa na sa nadig sa mga benepisyo na makukuha halin sa gobyerno. Arog na sa nakaining Pantawid Pamilya Pilipino program na ini. Sige na sana na haralat na mag-pay out. Mayo ng ibang ginibuan, iba pong mga miyembros kan porpis. Binig di sa iriga, na ibang inidip-idip. Tapos ang kaisipan magparapalad sa gobyerno. Imbis na magtrabaho, maghiringwa. Kung minsan inipuan mga nakakapagabat sa satuyang gobyerno digdi sa Pilipinas. Maray kung napapatapos nintultol sa pag-eskwela, nakakapasar sa mga board exams, sa mga pigpapa-eskwela kan purpose. Pero ang kadaklan kaya, minsan ang pinagdadagusan ka na kwarta o pundo, dumansa na sa nagkapirang pamilya. An masakit pa kaini, may nagkakapiraman na mga empleyado ka na Department of Social Welfare and Development, ining mga lengk na ini, garo pinaglilingkis na pundo. Igugurontingan pa ang itatao sa mga miyembros kan purpose. Tapos kung di man mga nagsusunod sa requirements, policy, kada DSWD. Dahil ka man basta matatawan kan benepisyo kung dahil ka magsunod duman sa mga pulisiya na pinapautubukan Department of Social Welfare and Development. Masakit digdita dahil kaya nai-implementar nin tultul ang policy na kunday nag-susurunod sa requirements, policy, dapat taranggalo na yan. Sayang ka na kwarta po ka na sa tuyang gobyerno, pigpapara tagama, pigpapara gastos, para itaong benepisyo digdi sa mga miyembro ka na purpose. Bako sa ng mga miyembros kan purpose ang dapat linigon, pati ang DSWD. Kasinda po ang mga nagiging instrumento kung minsan aniba sa anomalya. Pati sa tuyang nasyon dawa gayud sinako ang kwarta na itatao sa mga nagtitios na Pilipino bako sa nang sa purpose. Pero dahil matagal an iba gusto na sa nang pagpara tawanin atang pagpara duhulanin kwarta
kan sa tuya pong gobyerno. Hoy, kumusta man palan ki punong barangay Boyet Nagrampa dyan po sa San Vicente Sur, Ciudad Iriga. Siyempre sa mga yaon dyan sa Barangay Hall. Kumusta man ki Kagawad Juni Nacario. Man sa San Francisco ki Nelda Cornelio Salcedo. Sinman ki Kuya Hermi ki Nay Tarsing Cornelio. Kumusta po kamo? Siyempre dyan sa Santa Teresita, digdi po Ciudad Iriga, kay Manay Hilda Rambuyong, asin Manay Pinagunawon. Ano daw ang mga magiging aktibidades dyan po sa Banwaan ka na nabuwa sa aga? Sa indang ika-422 na Foundation Anniversary. Mustaman ki Konsyal Manolo Oxiano Luzon. Tugang ni Bishop Lowe Oxiano kan Catanduanes. Asigurar man ni Naga City Mayor Nelson Ligacion na papabayaan kan LGU and Julian Militon Elementary School asin paglalapigutan na maitaw ang mga pangaipuan kan mga estudyante asin para tukdo digdi. Sa nagin pataratara kan alkalde pinagapahayag kay ni na napaka-importante kan edukasyon para sa iya. Huli tayo niyan sa iyang naging dalan, tanganing makaawa sa kapagtiusan. Kung kaya mautman kaining matabangan, bako sanaan mga estudyante, kundi magin ang mga paratukdo sa nasambitan ng eskwelahan. Horog nata napag-araman na nagtitiner na double shifting ang mga inihuli sa kakulangan classrooms. Holi mandigdi na didipsilan ang mga paratukdo na matutukan ang sa indang mga estudyante asin nagkakaiguanin pressure sa mga estudyante kumpara sa normal na sitwasyon. Apera padigdi pinagkakahandalan man na iguanin mga oras ang mga estudyante na nasayang huli sa siring na sitwasyon. Katakod kay ni mahampang ang alkalde ki DepEd Secretary Sani Angara tanganing hagadon ang sa iyang desisyon dapit sa pigbubusol na magkaigwanin pang 8 bagong eskwelahan sa Naga na apudo ng Metro Naga Academy. Nininholita magigikan ang pinal na desisyon dapit digdi sa sekretaryo kan DepEd ang primerong school building na ikokondusir ang igwanin 12 eskalon, 16 na classrooms asin nagkakantidad nin nasa 700 milyones de pesos. Koneksyon sa nasambitan ng proyekto, igwaman na sindang naresibi na memorandum na nagsusugo ka na pagkondusir nin soil testing tanganing maserto na magin pusog ang ikokonstruhir na eskwelahan na sindae ini basang na magagaba. Sa ibong nalado, nagpaabot manin pasasalamat si Dr. Susan Culiano, School Division Superintendent kan DepEd Naga, kiligasyon asin sa sangguniang panlungsod, huli sa paglalapigot kan mga ini na matabangan asin mapauswag ang edukasyon sa nasambitan ng syudad. Maray pa sa syudad kan Naga,
ang mga alkalde very supportive pag-abot sa edukasyon. Sa bagay, digdi sa siyudad kan Iriga. Dahil man nagpapabaya po si Mayor Rex Oliva pag-abot sa pagsuporta sa departamento ka na edukasyon. Sabi baga ang pinagpipiding na mga gatas itong fresh milk abang dadaling maraot dapat pa ko ng fresh milk kung minsan talaga bigla silang naalsum ang namit kan gatas alangan man yan na ipainom pa sa mga kaakian dapat kaya inumon tolos kundi baka magburok-burok naman ang tulak kan mga kaakian na nagiinom nin gatas kung masobrahan. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva, Glenda Biares, sa Sinman Raquel Caceres. Sa lado technical si James Oco, sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon na ang tindogon dahil kayang patumbahon kan nasyon kan China. Sa pangaran man ni OIC, Ma'am Kyle Riago Legasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong dain